Шуныһы ҡыуаныслы, арабыҙҙа буй аҫалы балаҫтар эшләү менән ҡыҙыҡһыныусылар артҡандан-арта. Сибай һынлы сәнғәт мәктәбе уҡытыусыһы, ағастан әйберҙәр яһау оҫтаһы Әнүәр Игебаев хатта станок эшләп өлгөрмәй. Заказдар уға бөтә төбәктәрҙән дә килә. Культурология кандидаты Гөлнара Фәрүәз ҡыҙы Тажетдинованың оҫталыҡ дәресен ҡатын-ҡыҙҙар ныҡ оҡшатты. Үҙҙәре өсөн бик күп фәһемле һабаҡ алды. Сараға әсәйҙәренә эйәреп килгән бәләкәй ҡыҙҙар ҙа хатта станокта үҙҙәре эшләп ҡарарға ынтылып торҙо. Беҙҙең музейҙа аҫалы һәм буй балаҫтар күргәҙмәһе эшләй. Шул күргәҙмә нигеҙендә беҙ төрлө оҫталыҡ дәрестәре үткәрәбеҙ. Бөгөнгө көндә был оҫталыҡ дәресен Гөлнара Фәрвәз ҡыҙы Тажетдинова үткәрә. Ул культурология фәндәре кандидаты, уҡытыусы булып эшләгән. Хәҙерге көндә хаҡлы ялда, ҡул эштәренә бик оҫта. Башҡорт милли традицияларын өйрәнеп, балаҫ һуға, башҡа ҡул эштәре менән шөғөлләнә һәм боронғо күлдәктәрҙе хәҙерге көндә стилләштереп, хәҙерге көндә кейерлек итеп матур күлдәктәрҙе эшләй. Гөлнара Фәрүәз ҡыҙы станокта эшләргә өйрәтер алдынан балаҫтарҙың төрө хаҡында һөйләне, буй һәм арҡау йөптәрҙе урынлаштырыу серҙәрен ентекле аңлатты. Киләсәктә балаҫ һуғыусылар һаны артыр, оҫталыҡ класында яңы һөнәр үҙләштергән гүзәл заттар милли мираҫыбыҙҙы быуындан-быуынға еткерер тигән ышаныста ҡалабыҙ. Дилбәр Солтангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.